Cek cek cek. Udah.
Tes satu, tes. Terus. Tes satu. Di damang dodainang, alanang masuk ma prosesi, diharapkan asa jongjong mahita saluhuna. Prosesi masuk. Mau lihat mari damang dodainang, pudul mahita saluhuna. Uriana ni haulongan ni Tuhata, marla serwado hita arion, makalaso parningotan ari hananay ni Jesus Kristus, ibana do dalan hasitongan dohot hanguluani, ya manaik ibana tuban wagijang, dada nanaing manadikok kita, alain nang sahat do ibana tu habang sana, jala mangarajai saliling-liling na. Tahala somma hananaik na tu surgo di bagasa puji-pujian dohot roha mauliate. Ala ibana nang manaiki narodo ibana muse mangalap hita. Taukap marohata marsoba tu raja nang monangi, jalan nang mangaradi ingana di hita, mared de mahita. Lang lang
Marhite-hite gowarni de bata ama, doho gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho gowarni to di porbadiana tomo palangi doho tanoon. Amen. Songono doido Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rat dohot au hudul di habang saki, songon au namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak nena tumi buli, nang mana itu banuagi jang jala hudul tu siam debata. Sesuru mato di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehot tuhami perhalaru naburuju tu hatam, pargogoi mana sida, asa toktong niraduti nasida ulana, jala asa marsahala nasida mangalo bisut nisi bulisi, asa tung rarat hara jauh mudi hasyanganon, pai masude musum peak ditoro ni papmu, sai pamonang mahami saluhutna manaluhut dosa dohot hamatean marhite-hite ho, ai hodo namangulu dohot namanggonggomi, rap dohot amai dohot tod di porbadia. Amen. Hudul maita. Mared dehita. Ingoton masana rio namani Tuhan Yesus Tuhan bangsa nana tonton nasotan man bemere tasong ama Tuhan dai nang bulan tu amanai lagu jema ibadah. Oh Jesus Tuhan nabion asiroha dihami saita takamina liso di parano anami patugu mamisa sude tupahinga mimonang me Rodi uju nasodun. Tangyon hamuma pati inde bata di minggu parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus imas yang Markus 16 ayat 15 raudi 16. Jadi ninda mamandok nasida lao mahamu tulia portibion
Jami tahu kamu ma barita nauli itu nasa natinoppa. Na porsia jala tardiri dapotan haluaon. Alay na so porsiai hona uhum do. Ido sahat na tongrak maido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Mari de mahita. Poti madosata tuado pandebata ale Tuhan debata parguguna suatu dosa jala amanami tujuh hami do guar munabadiai alana targugut hami marningut dosa nami saya marasini roha mahomi dahamion o Tuhan Yesus Kristus anak inde batana gabe jolma alani hami namate jalan na hehesian namate nama naik tuban wagi jang doho mangodihok kami asi maroham dihami sai patok tong ma dihami roha malate otuho oto di porbadia pangapulina marasa roha pamalu masaluhut naberni binaheni dosa nami romaho mangingani hami asa marlasin roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha sai unang tulak hami sai tangihom mahami ho ale di bata ama anak dohotor di porbadia. Amin baga-baga hindi bata taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangulahon akan na pinili hindi bata. Debatado na amitori. Ise daw na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do nang mate. Alay dada holani. Nang mula mangulu do. Jala di siam debatado ibana mangodihok kita. Hasanga pemain debata na digijang. Amin. Mari di mahita. Kain dehon las ni roha pasangapo Tuhani roha olong namangodja lau mangedehoni ganu pari ganu boni una lupa odisi aku Now, si pasa
meoni Tuhata idositiruoni tapalomas marata minakadongani nama Tuhan sude nalabot marai. Tatangihom mahatan debata turpu episteli pestata parningotan hananai ni Tuhata Yesus sadarion. Tersurat di Psalmen 60 ayat 10 nomor 20. Dolok inde batado dolok basan gok akapucudo dolok basani. Maribu-ribu do huretan debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hira sinai di bagasan habadiaum. Pinuji ma Tuhani ganup hari. Dodok pedia papar satu tuhita. Nematano mangrupi hita. Ido sahana. Martua doa kanatu mangyon hatani debata jalana peopsa. Amin. Maret dehita. Hatidako maha porsia tai songonani hatidako ni dongata saha porsia di sadok portibion rak mahita madok au porsia ide bata Jehovah na tumo palangi dohot tano on.
mangauhon hananai ni Tuhan Yesus di tongan ni bagasta. Hurian ni hanolongan ni Tuhata, di hananai ni Tuhan Yesus di pasunggul hodo tuhita ikorrade paluahon lao majalo na umuli. Di natarhisa Yesus tukijang, hira na marsirang saliling-liling na do pakilalaan ni sisiani, hira na aguan ganggu rohana ala guru na gabe haposan nasida salilingon dang rakbe dohot nasida. Songo pakilalaan ni sisianido si patahita di keluarga. Adong do tikina na toras ikko marsirang siani anak konna ala borhat tu pangaratuan. Manang ikko tarik konota ngulu naung nyaman lao majalo ulau naib baru. Hananai ni Tuhan Yesus mengajari hita. Dadai ujung ni saluhut. Manai Yesus tu banua gijang. Asaboi do saur ibana tu nau bidang. Dang bedia bati inganan. Nungabo ibana rotu kamar ni akayana kota. Na marukil ala parsiajaran manang pardonganonna. Roma dongani. Ina di naloja marhobas di dapur. Mangarade si panganon. Songoninang tu perkarejuan ni akaama. Nagodang mangadopi hamaolon. Di zamanon do tarjorat hita di kehadiran ni nasemu rahudul do hita di sada sopa alai ganut do lalak mamereng nama sasian ponsel nabi anak-anak ni Tuhan Yesus maju ganum keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin Tuhan anak ni Tuhan Yesus nang maju keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin nang pedang diida si malolok ta Yesus alai prosea do hita na adong do ibana. La songonima di keluarga. Pangajarion ha prosea na muli ima. Molo ganu ruas ni keluarga. Makilalahon holong doho dukungan niya ka anggota keluarga. Nang peso pado-pado bohi hita doho nasida. Molo rak di bagasa jalan ni ihot ni tangiang. Dang dia bati inganan na holang. Manang na daw hita masih ha holongan. Yesus si parmonang nang manaek tu surgo diod dihon ibana do hita sahat tu hasangaponi jala di jauh hita gabe sitidangina alani molo taulaon akaulaon nakpe namekmet alai di bagasa bulus ni roha isarani mangulau-ulau di jabu sopala marungut-ungut tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sabagas benget mengajari akayanakon akka nauli jala na arga doi gabe sitidangina dada ikon patu-patu taulau na balga gabe sitidangi di tongani keluarga ima papatar hon ngolu na maripola ni ojar ni holong ni Tuhani di tongani portibion naguk hosom marpamuati rohata diaka hahurangan ni dongan. Nuaeng dang apala manot tutaida paranguluon di portibion alai hanana ni Tuhan Yesus mangaleho pos ni roha nahot tuganu keluarga dang portibion ujung ni perdalanata alai surgodo pakirimo si songonomma namar gogoyo keluarga asa unang murama tapor atik pe rongom hamaolon ni ekonomi jalalam manurun hahipason mana kita dada ala gugu hita alai ala taboto uluan ni keluarga nasa setong na ima Yesus nung ngamonang jala parade ingana di hita hananai ni Tuhan Yesus mengubah panatapata tutaruk ni jabutta unang ida tarut ni jabum gabi abat-abat hasasaorta tutuhatta ala ida mai gabi harbangan majakkon padonganion dohot parlinggoman namanokto sia tuhatta tupangisi ni bagasta
taujungi maganup ari di bagasan tangiang doh roha mauliate di sido hilalota ya Jesus nang manaik tu surgoi semiat do ibana di tongani bagasta. Sunggul-sunggul manang buah-buah dihitang di pesta tasadarion ima pesta ari hananai itu hata Yesus Kristus tu banu agijang jala di ulautan di pesta tahun langsung mangihuk ma di patu pahuriat ta acara maka tidak kon haprosiaun naung marsiajar tahun ajaran 2025 satu tahun 2026 godang napi tu pelopat halak dohot 2 halak terdidi nama gudang alani permenggota di pesta tahun di jadwal ni huriata na parjulu na sugo mamar minggu pukul 7 mardomu main di padomu do pukul sia jala perminggon ari sadarion manang na pukul permenggota pukul sia 30 acara maka tidak kona prosiaun jala di minggu sore anon masuk ma pukul 5 sore jala duk sipulan non ulauta laos di patu pado perpanganon nabadia manang perjamuan kudus di utama hama tuakanang makati dakon haprosiaun dohot natoras songonima sunggul-sunggul dihita di bagasa tekit kion maret de mahita laos tapasahap ma piliatta sada sadabi
Dami di debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, begiot tamahatan ni Tuhatta iman natar surat, di ulaon ni aka apostel biduna parjolo ayak sada sahat tuaya 10 sada. Ulaon ni aka apostel atau kitab para rasul pasal yang pertama ayat 1 sampai ayatnya yang ke-11. Hujahama hatani Tuhan dihita sude, songonon mahatana tapai huti hutma. Nung asidung nian hubahen ale Theophilus, barita na parjoloi taringo tu saluhut ulaon doho poda na pinukani Jesus. Saha rodi ari hahicatna, dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tot di porbadia aka apostel na pinilitnay. Dung salpu hapur suhon na tinawnay, di patadapod do dirina mangolu tunasida marhite-hite lantada. Imana pinataridahon na dirina tunasida salileng ni 40 ari. Dohot makatahon taringo tu harajaon ni debata. Jadi dinadomu ibana dohot nasida dipatihima. Naso jadi meret nasida sian Jerusalem. Sojolo di paima baga-baga ni amai, nabi nege munai sian au ninna. Ai-aik do dididi ho si Johannesi, alai to di porbadia do dididi hon tuhamu, dang pola piga arinari. Laus disukun akan napungui ma ibana akan ninna. Pajongjongon muma sadarion ali Tuhan harajauni di Israel, alainin nama madok nasida, dang rodi hami dang rodi hamui, ubotoat da manang obasna, nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing. Alai jaloon muna do hagogoon ni tod di porbadia na songgop tuhamu, gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem doho di Sadok Judea, doho di Samaria, sahat rotu ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicat maibana di panokno ti nasida. Dungi diholipi opuni maibana sian jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tugijang. Nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos na marlinang-linang. Akan namadok, oh hamu halak Galilea. Ahama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi natarhicat sian labung muna tuban wagijangi narodo ibana sogot songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahakna. Shalom horas madihita sude. Tapuji matuhata ala dipatau hita marpungu di pesta parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus. Selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus madihita sude. Alana ngadong apalana khusus ate istilah di bahasa Indonesia. Mulu hari kebangkitan tadokma selamat hari Paskah. Itu kan? Di kelahiran tadokma selamat Natal. Molo di hari hamamatena tadokma selamat Jumat Agung, Happy Good Friday katanya. Alai di bahasa Inggris adong dotong nianate Happy Ascension Day ya. Ima tapake nang pesian bahasa Inggris boido sehali-sehali ate. Alai ima hupasaha tuhita sude. Selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Iya, dia lu situate Happy Ascension Day nina. Melihat mak di tasude nahinahulongan di bagasan Yesus Kristus
Di ari sadarion tamama hita tutu marlas niroha. Marningot naung naik Tuhan Yesus tu banua gijang. Molo tajaha di hamu aka amang inang sian buku nabadiai sudah do mabaritahon taringot tu hana naik ni Tuhan Yesus. Secara khusus mai di kitab Injil. Jala ditiki di pabotohon Yesus, pabuan naik manaik nama ibana tu banua gijang manang tu surgoi, songon na merasa gelisah do akasisianna. Buasa hal na wajar doi, alana nung ngarap akasisiani doho Tuhan Yesus nasailau. Adalah sangat menyedihkan. Jika ada seseorang yang sudah dekat dengan kita, kemudian dia berkata begini, sebentar lagi saya akan pergi. Sebentar lagi saya akan meninggalkan kamu. Kalau kita sudah memiliki hubungan yang sangat dekat, apakah itu hubungan keluarga, apakah itu hanya seorang sahabat, tapi karena kita sudah punya ikatan emosional, pasti do perpisahan nih selalu menyedihkan. Ido kana mangina? Makana saya dong jol mamadok, apalagi manang jonok nasida ngama sia holongan ibaratna sada doli-doli doh namar baju. Nunga mace jonok nasida, alai ikon berpisah nasida. Ahamadido, bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Molo pajupang dope dang pola si dohono ni ate. Tapi pertemuan yang kusesali, anggap biasana naung putus doon ate. Putus tidak akan bisa nyambung lagi. Alai molo pajupang dope tahilala jala tahirim pajupang dope unang pola tadokon songoniate. Bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Tidak. Akasisiani memang marsak donasida, sedih mereka karena Tuhan Yesus akan pergi ke surga. Dia akan kembali kepada Allah Bapa karena dia bukan dari dunia ini. Dia berasal dari Allah sehingga dia harus kembali ke sana. Sehingga melalui kenaikan Tuhan Yesus dikatakan bahwa benar-benar Yesus itu adalah Allah. Dia adalah Allah, dia adalah Allah yang bertahta di surga. Tempatnya adalah di surga yang kekal, bukan di dunia yang sementara. Bukan di dunia yang ada batasnya, tapi dia bertahta di surga yang kekal. Sekarang tidak ada lagi batas ya. Ruang atau waktu, dia memerintah dari surga dan bukan di dunia yang hanya sementara. Sekalipun sebenarnya murid-murid sudah pernah mendengar itu, tapi mereka seperti tidak percaya. Apalagi mereka sudah semakin dekat ketika Tuhan Yesus sudah bangkit, mereka sudah semakin mengenal Yesus. Mereka sering bersama-sama dalam pelayanan, ada perasaan sedih. Kalau kita baca di dalam Yohanes 14 ayat yang pertama dikatakan di sana bahasa Batak, unang mabocca rohamuna, porsea mahamu di debata, jala porsea mahamu diau. Ya, nanti lanjutannya. Janganlah gelisah hatimu, jangan gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah katanya. Percayalah kepada Allah dan percayalah kepadaku. Jangan gelisah hatimu. Karena aku pergi ke sana dengan tujuan yang luar biasa. Apa tujuan Yesus naik ke surga? Itu yang pertama mau kita lihat dari nats ini. Kita mau melihat yang pertama. Dikatakan di dalam Yohanes 14 ayat 2. Torok do inganan di bagas ni damang. Au soi dohonokku matuhamu nalao au mangaradi inganan di hamu. Jalalaho peau
mangarade inganan di hamu, sai mulak doau mangalap hamu, asarap hamu dohot au. Yesus naik ke surga adalah untuk menyediakan tempat bagi orang-orang yang percaya kepadanya. Kepada saya yang percaya, kepada Amang Inang yang selalu percaya kepada Tuhan, kepada anak-anak kami yang selalu percaya kepada Tuhan. Nanti kelak, karena Yesus sudah naik ke surga, maka kepada kita diberi tempat yang luar biasa. Kehidupan yang kekal ada di sana. Amin. Jadi Tuhan Yesus mengatakan jangan sedih ya. Aku naik ke surga adalah untuk menyediakan tempat bagi kamu. Asa tungpe adong dihita inganan di portibion, sudena lahosal pudoi Amang Inang ya. Semua yang di dunia ini akan ditinggalkan. Dan semua itu hanya sementara. Dan semua itu bisa hancur. Hanya ada satu yang kekal dan itulah tujuan kita ya, yaitu surga yang kekal, tempat sudah disediakan bagi kita. Apa tujuan Yesus naik ke surga? Yang kedua, untuk memberikan harapan baru kepada kita semua, Amang Inang. Seandainya Yesus tidak naik ke surga, sama rupanya Tuhan Yesus itu dengan saya. Di dunia sajanya kami rupanya. Samanya kami tidak ada bedanya. Dia di dunia saja kok. Dia berada dengan kami di dunia, gak ada bedanya. Berarti yang di dunia ini hancur. Manusia mengalami kematian, semua makhluk mengalami kematian. Yesus juga memang sudah seperti itu, kami juga. Tapi dia sama saja berarti dengan kami. Kalau bumi ini nanti berlalu, berarti sama. Saya juga, Tuhan juga begitu. Tetapi dengan kenaikan Tuhan Yesus ke surga, tadi sudah dinyatakan dia adalah benar-benar anak Allah. Sekarang ada harapan baru di dalam Tuhan. New hope. Ada harapan baru tentang apa? Ternyata kehidupan kami tidak hanya di dunia. Orang percaya nanti akan kembali ke surga. Tuhan mengatakan tadi, aku akan kembali datang untuk menjemput kamu, katanya ya. Bahagia sekali. Karena ternyata kepada kita bukan hanya diberi kebangkitan dari kematian, tapi nanti kita juga akan dijemput oleh Tuhan dan diberi tempat yang terbaik kepada kita. Percayakah kita Amang akan harapan itu? Bahwa kita akan sampai ke surga, amin. Adong donaso berpengharapan di son. Tuhan gura kiet do dosaku. Dang saha taura tuban wagi jangi. Dang adong hatara di kamus ni halak Kristen. Dang saha raau tu si ala ni godang di dosaku. Toe mak ninnate. Na di portibio ma pinang sonang-sonang. Ay ala di balgan di dosaku tidak mungkin saya ke sana. Dang saha ra'au tusi. Tapi sekarang Tuhan mengatakan, yakini janji itu, yakini apa yang sudah dikatakan Allah, ada harapan baru. Amin. Bahwa kita bukan hanya di dunia, tapi nanti akan memasuki kehidupan yang kekal. Karena itu pelihara imanmu, lakukan senantiasa yang baik sebagai buah dari imanmu, dan setialah sampai akhir. Firman Tuhan berkata, setialah sampai akhir, maka aku akan memberi mahkota kehidupan kepadamu. Ya, diberi mahkota kehidupan. Yang ketiga, bahwa kita akan mewarisi kerajaan surga. Bayangkan nanti ketika Tuhan atas kasih karunia-Nya mengatakan, engkau di sebelah kananku, maka kita akan bersukacita di surga. Sekarang kita sudah menjadi pewaris-pewaris kerajaan surga. Kita adalah warga surgawi. Sekalipun kita masih ada di dunia, tapi kita adalah warga surgawi karena kita adalah dari Tuhan. Karena itu jagalah terus dalam kehidupan kita supaya kita menjaga kewarganegaraan kita. Sebagai kewarganegaraan surgawi ya. Bukan hanya warga negara Indonesia,
warga negara yang hidup di negara ini, tapi kita juga warga kerajaan Allah yang kekal. Pelihara, tunjukkan saya warga kerajaan Allah yang memiliki perilaku-perilaku terpuji. Amang inang, itulah 3 hal yang dibawa oleh Tuhan Yesus melalui kenaikannya ke surga. Jadi jangan sedih, katanya kepada murid-muridnya, aku akan datang dan aku menyediakan tempat bagimu. Amang inang, kita sudah mendengarkan yang terbaik yang Tuhan sediakan bagi kita melalui hari kenaikannya saat ini. Percayalah dan peganglah, saya harus sampai ke surga yang kekal atas perkenanan Tuhan. Selama 40 hari Yesus sudah melayani di dunia ini setelah kebangkitannya. Itu diberitakan di dalam nats ini. 40 hari Yesus masih bekerja melayani bersama muridnya. Ini yang kita lihat kemudian. Apa tujuan 40 hari harus ditekankan di situ? Ini untuk menepis kabar-kabar bohong tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Supaya masa 40 hari itu Yesus menunjukkan kepada orang banyak bahwa dia adalah benar-benar Allah yang bangkit dari kematian. Dia mau menepis kabar-kabar bohong yang mengatakan Yesus itu tidak betul bangkit. Dia dicuri oleh orang lain dan dibawa lari. Itu hanya sebuah dongeng, tidak mungkin. Tapi melalui kenaikannya ke surga, semua ini sudah ditepis. Melalui pekerjaan Yesus 40 hari, ini adalah cara untuk menepis semua kabar-kabar bohong itu. Jadi kenaikan Yesus juga ke surga amang inang memberi kepastian kepada kita dan kita juga harus berjuang menepis kabar-kabar bohong atau hoaks ya. Sangat sering mendengar berita bohong kan? Melalui kenaikan Tuhan Yesus ini kita juga diajari tepis segala kabar-kabar bohong, gosip ya, hoaks katanya. Jangan menyenangi itu, tapi senangilah kebenaran. Amin. Senangilah firman Tuhan. Jangan lebih menyenangi gosip-gosip di media sosial. Tapi senangilah kabar baik, kabar sukacita firman Tuhan yang selalu diberikan kepada kita. Yang kedua, Yesus 40 hari di dunia ini, dia menampakkan diri kepada murid-muridnya semua sudah berkumpul. Ya. Dan ini adalah cara Tuhan untuk meneguhkan iman mereka. Karena setelah kematian Yesus mereka sempat down. Imannya juga sempat berada di titik terendah. Contohnya Petrus sampai menyangkal Tuhan Yesus 3 kali kan? Karena itu Yesus selama dia di dunia 40 hari setelah kebangkitannya, dia meneguhkan iman murid-muridnya yang sempat mereka trauma juga ya. Sehingga dia meneguhkan dan meneguhkan. Sehingga murid-muridnya kembali pulih imannya dan mereka semakin kuat. Begitulah Tuhan juga. Pada saat ini, pada peristiwa kenaikannya yang kita peringati sekarang, ini juga untuk meneguhkan iman kita. Mungkin ada banyak pergumulan, mungkin banyak hal yang membuat iman kita down di titik terendah sekarang. Tapi Tuhan mengatakan, ada aku untukmu. Jangan engkau bersedih, jangan engkau putus asa. Aku ada untukmu, untuk menopangmu dan meneguhkanmu. Dan yang kemudian, yang ketiga, selama Yesus berada di dunia 40 hari setelah kebangkitannya, dia menekankan supaya kita selalu berdoa sambil menunggu kedatangan Roh Kudus yang dijanjikannya ya. Tuhan kan menjanjikan di Yohanes 14 itu yang sudah saya baca tadi, aku akan datang kembali dan aku akan mengirimkan Roh Kudus kepadamu. Yesus mengajari kita 40 hari setelah kebangkitannya untuk selalu berdoa sambil menunggu kedatangan Roh Kudus. Minggu lalu, minggu yang bernama Rogate. Bagaimana amang inang? Apakah doa kita itu sudah kita disiplinkan jadwalnya? Apakah kita berdoa itu sudah sungguh-sungguh didorong oleh iman kita?
Apakah kita berdoa sudah berkelanjutan? Bagaimana Amang Inang masih bergumul? Sudah bisa memulai doa itu secara teratur? Sudah bisa kita setia melakukannya? Amin. Kalau saya lihat dari wajahnya sudah mulai karena berseri-seri ya. Berarti sudah menjadi pendoa-pendoa yang luar biasa. Kalau semakin berdoa, banyak-banyak berdoa, wajah ini juga pasti ceria, ya. Dan selalu kelihatan cerah. Karena doa, semua kepahitan terbuang. Karena doa, ada sakit hati terbuang, iya kan? Karena doa, kita tidak jadi mendendam. Karena doa, kita menjadi semangat menjalani hidup. Akhirnya kita selalu happy, sehingga kita menjadi anak-anak Tuhan yang selalu semangat. Semogalah. Dan saya yakin Amang Inang semua adalah umat Tuhan pendoa. Amin. Sekarang Bapak Ibu yang terkasih, melalui kenaikan Yesus ke surga kita diingatkan kembali untuk, Yesus sudah naik ke surga kan? Sekarang ada tugas yang diberikan kepada kita sambil kita menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali. Sambil kita melakukan tugas amanat agung itu yang disampaikan kepada kita. Tugas kita. Matius mengatakan di Injil Matius, pergilah jadikanlah bangsa menjadi murid Yesus. Pergilah, baptislah semua bangsa di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Menginjili, pergi, berangkat, lakukan tugas penginjilan, bukan harus menjadi partohonan untuk menyebarkan Injil, tapi hidupmu adalah pemberitaan Injil. Seluruh gaya hidup kita adalah pemberitaan Injil. Amin. Jadi sebagai anak-anak Tuhan, anak dohok boru di debata, kita memberitakan Injil dengan cara hidup kita, supaya ketika orang lain melihat, mereka menjadi percaya dan mereka menerima Yesus. Kemudian Markus mengatakan, memberitakan Injil kepada seluruh makhluk. Bukan hanya kepada manusia, pergilah. Beritakanlah Injil kepada seluruh makhluk. Kepada tumbuh-tumbuhan, hewan, jaga lingkungan. Karena itu semua untuk mendukung kehidupan kita. Kemudian Yohanes menyampaikan tentang tugas penggembalaan. Ya, menggembalakan domba-domba Allah, memelihara umat Allah, menunjukkan jalan supaya mereka kembali kepada Allah. Dan Lukas termasuk lanjutannya ini, kisah para rasul, menekankan kamu harus menjadi saksi Kristus. Ya, itulah di dalam nats ini, kisah para rasul, itu sambungan dari Injil Lukas. Ya. Dikatakan pergilah dan jadilah saksi Kristus. Jangan hanya melihat Yesus yang sudah naik ke surga. Makanya datang malaikat itu, ngapain lagi di sini? Itulah dulu bahasa sehari-harinya ya. Kenapa lagi hanya melihat ke awan? Jangan hanya melihat lagi ke awan, jangan sedih-sedih melulu. Sekarang kau punya tugas, pergilah ke Yerusalem, ke Samaria, pergilah ke seluruh dunia, lakukan tugas penginjilan. Dan jadilah saksi Kristus. Kita semua adalah saksi Kristus. Amin. Jadi dang boy holaso angapor sea auto Tuhan Yesus toema. Jadi narikot marminggu, martangyangan, marpungu. Lebih daripada itu harus menjadi saksi Kristus. Siti dangini Kristus ya. Bersaksi tentang kebesaran Kristus. Melakukan firman itu. Tunjukkan. Kita sudah mendengar firman, kita sudah dibekali, lakukanlah hal-hal yang benar di hadapan Tuhan. Termasuk anak-anak kami ini yang akan menyatakan imannya, bersaksi tentang siapa yang sudah kau terima menjadi keselamatanmu. Anak-anak kami di sini sekarang ada 74 ya, 74 orang. Kalau kami melihat kalian semua, kami ada pengharapan yang besar saat ini. Ketika nanti kalian menyaksikan iman di sini, itu semua terlahir dari imanmu. Didorong oleh pengenalanmu kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus.
Itu bukan formalitas. Ya, bukan hanya sebuah acara seremonial. Tetapi kamu nanti berdiri di sini di hadapan Tuhan, disaksikan oleh jemaat ini, kamu mau mengatakan, Tuhan, saya di sini sudah menerima Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus menjadi keselamatan saya. Dan itu tidak akan berubah. Kamu sekarang mengikuti acara peneguhan sidi ini. Apa tujuan dari peneguhan sidi ini? Amang Inang, adik-adikku semua, anak-anak kami. Peneguhan sidi ini adalah lanjutan dari baptisan kudus. Ketika kamu dibawa waktu bayi, ya, dibawa ke sini, keyakinan orang tuamu masih, ya, yang kau ikuti. Dan orang tuamu menyerahkanmu kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Sambil mereka berjanji bahwa mereka akan mendidikmu dalam kebenaran firman Tuhan, akan mengajarimu di rumah, akan memberi didikan yang terbaik kepadamu, bukan hanya pendidikan sekuler, tapi juga pendidikan ini, ya, pendidikan gereja spiritual. Apakah itu kau dapatkan, anakku? Ayah dan ibu rajin berdoa di rumah? Rajin? Rajin mengadakan pertanyaan? Rajin? Semua nunduk-nunduk berarti benar, ya. Walau tidak bersuara. Tapi sebenarnya itu janji orang tua loh, ya. Tiki dibawa kok dibaptis. Waktu kau dibawa dibaptis ada itu pertanyaannya, ya. Bersedia kau mengajari dia? Bersedia. Naulo doau. Apakah engkau mau membawa dia ke gereja Kristen Protestan katanya, ya? Naulo doau. Semua dijawab dengan ya, saya bersedia. Kamu dididik, janjinya itu di hadapan Tuhan, bawa dia kepada Tuhan, ajari dia akan firman Tuhan, bawa dia ke gereja, mempelajari firman Tuhan. Ya, kata orang tua, ya. Dan sekarang inilah yang terakhir, janjinya dipenuhi. Membawa kamu ke gereja ini untuk belajar firman Tuhan. Hampir 1 tahun kita belajar, ya. Itu gunanya apa? Supaya kamu semakin mengenal Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Nah, sekarang ketika kamu ada di sini, kelas CD ini berakhir, kelas CD-nya yang berakhir, ya anakku. Tapi belajar firman Tuhan itu terus menerus. Amin. Tidak ada, biarpun inang pendeta setiap hari harus belajar firman. Begitu juga kalian, apalagi tantangan ke depan makin besar, harus semakin banyak belajar firman Tuhan. Amin. Makanya yang diberi kepadamu pada saat kau peneguhan sidi adalah firman Tuhan. Ya, itu kan diberi, apa maksudnya? Mengingatkan supaya kamu selalu bersandar kepada firman Tuhan, bukan kepada yang lain dalam menjalani hidupmu. Jadilah setia. Amin. Nah, sekarang orang tuamu membawamu sudah ke sini, ya. Ini anakku sudah dewasa dia. Sekarang dia akan menyatakan imannya sendiri. Dulu dia mengikuti keyakinan iman saya. Sekarang dia pribadi, dia harus menyatakan imannya. Karena kamu sudah dianggap dewasa, sudah dewasa, ya. Sudah dewasa dan kamu sendiri dengan akal budimu, kecerdasanmu, dengan akal budimu juga dengan kekuatan Roh Kudus kamu dituntun untuk mengerti semua firman Tuhan. Jadi sekarang dinyatakan imanmu itu sudah dewasa. Sehingga tidak harus mengikuti iman orang tuamu lagi. Jadi kamu yang kedua sekarang punya komitmen. Nanti kan kamu berjanji di sini. Ya, berjanji bahwa engkau akan senantiasa mengamini, ya, semua firman Tuhan yang kau dengar, yang kau pelajari. Saya punya komitmen. Kamu berkomitmen di sini untuk menjaga, ya, dirimu, menjaga kekudusanmu, menjaga semua perilakumu, dan komitmenmu, hidupku harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan ketiga, tanggung jawab. Tanggung jawab iman sekarang ada padamu, bukan lagi kepada orang tuamu, ya. Makanya dikatakan meluasian pakaku ngion.
Bukan lagi kamu sebagai tanggungan orang tuamu dalam hal rohani. Tapi sekarang kamu tanggung sendiri, iya kan? Dosamu, dosamu. Kalau kamu melakukan kesalahan sebelum kamu sidi orang tuamu yang dikatakan begini, enasu dia cari hodo, anak konmi katanya. Dan iboto hatan ide bata, dan iboto mengulah patik, orang tuamu disalahkan. Tapi sekarang tanggung jawab itu ada sama kamu. Apa yang kamu lakukan sejak sekarang, itu semua kau tanggung jawabi di hadapan Tuhan. Berat kan? Ya, berat. Makanya sebelum anak-anak orang tua ini naik sidi, tugasnya itu berat. Wah, aku terus yang menanggung dosanya. Tapi sekarang ketika kau bersaksi menerima Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sekarang engkau menanggung, bertanggung jawab sendiri untuk semua yang kau perbuat dalam hidupmu. Tapi Tuhan mengharapkan perbuatlah selalu yang baik. Ya anak-anak kami, sebagai buah dari iman. Kelak kami mendengar kalian semua sukses di dunia, sukses dalam studi, sukses dalam pekerjaan. Tapi kami bangga karena kalian juga mempertahankan iman kalian. Ya, amin. Tatangnya komanasida torus asa di pasu-pasu di bata jalan natoras pe nang penang maluan nasida sian pakakungion, tapi tetap juga ada tanggung jawab kita untuk memberikan nasihat-nasihat yang baik kepada mereka. Amin. Martangi yang mahita. Mauliatema ale Tuhan pardingkan basa nunga di pasauto lomoni roham di tonga-tonga ni punguanon. Dinarohami Tuhan tu bagas joroon. Di pesta parningotan ari hananaikmu tu banua gijang. Nunga di paingoto behami Tuhan naborhat doho tu banua gijang. Laho patuduhon doho pabuahon tuhami. Pabuan na sian gijang do haroromu dang sian portibion. Jalan sian harajaon mi doho rotu portibion mulak doho muse tu harajaonmu. Disimaho maringanan marhuaso, lau manguluhon hamis sude aka nahinaholongan ni roham. Dang portibion inganan na terbatas, ingananmu haroroanmu Tuhan. Alay sian na kekal doho, jala siani doho mamareta. Jala disodo hami noaing mangido tu adopanmu. Say pargogoy mahami Tuhan asa tau hami mangatusi, hananaikmu tu banua gijang. Nah borhat doho tu banua gijang mangarade inganan di akahalak na porsea. Patubu pakirimon na baru may dihami. Jala mabahen hami Tuhan lamar sioho tuho. Pay may mahon harorom na padua halihon. Jala nunga di patuduho ko Tuhan akalas ni roha. Secara khusus ma dinaheheho Tuhan. Jalau 40 hari nari di portibion laho patuduhon. Natikos do Tuhan. Hehe hosian hamatean. Jala ido na menepis aka kabar-kabar bohong. Aka berita-berita na sudinggan taringo tuhayon mi. Jala nuaing ma hami tarjo tong. Asa toktong mabaritahon aka berita na sitong aka na Bartolomo ni roham. Tipaingotoro hami marhite turpuk sadarion. Nasay toktong doho Tuhan patuguhon rohanami. Songon ho na patuguhon rohan niya kasisian mi. Tarlumubi uju di portibio do peho o 40 hari nari. Adorang soari hananaik mi. Tuhan dipaingot todo hami. Asa tokto kami Tuhan. Di bagasan parsihoton martangyang. Paimaima harorom na padua halihon. Toktong mahami Tuhan mangulahon amanat agung. Parsuron mu Tuhami. Ima na mabaritahon barita nauli. Tusude akajol mana di portibion doho tusude akanatinopa patupa penggembalaan tu aka dongan akan nahumaliang jala di paingot todo hami na ikot do hami gabe saksi Kristus imahula hami asa di harorom las rohanami marulopolop to dinami sian asini roham sahat mahami tu surgo hasonangani Tuhan nami mauliate ma ditikion nunga dison aka yanakonmu aka anakmu dohok burum, aka nau marguru nasida Tuhan, nasay laon di garejaon. Say pasu-pasu manasida nanaing makatidak ko kaporsyaon na. Mulai ditikyon,
nungamaluan nasida sian pakakungion ni natorasna. Nuaing Tuhan nasida namana bertanggung jawab di pardalanan ni ngolunaon tarlumuwi di haporseon na. Asiro hampargogoy manasida asatarida ma kedewasaan iman nasiday marhite akapabahenan nadenggan pangalaho nature. Jalahoma natoktong mapargogoy hon nasida. Asatoktong setia di komitmen nasida. Asatoktong nasida Tuhan bertanggung jawab di sudi akan naniula nasida di ngulu nasida. Berkatilah anak-anak kami ini semua. Kiranya pada saat ini mereka mampu menunjukkan kedewasaan iman mereka ketika mereka menyatakan iman mereka di hadapan-Mu dan di hadapan jemaat. Kiranya mereka tetap teguh memegang komitmen mereka untuk setia kepada Tuhan sampai akhir hidup mereka. Dan senantiasa mereka bertanggung jawab atas semua yang mereka lakukan dalam kehidupannya. Terima kasih Bapa, berkatilah anak-anak kami, orang tuanya juga. Mereka semakin lagi dekat, semakin diikat oleh firman Tuhan, dan mereka menjadi keluarga yang tidak akan terpisahkan oleh apapun. Kiranya kami semua boleh setia kepada Tuhan sampai akhir hidup kami. Mauliati ma Tuhan di bagasan Yesus Kristus, martangia kami Tuho, jaloma pemelihonon nami, jaloma nang sude aka ede nami, nang pilihan nanay ku pasahat tami Tuho, ajari mahami pasahat toni, sian nasaroha nami, jalan na terbaik mahu pasahat tami Tuho. Amin. Marede mahita, laus tapasahat mapiliata. Sungguh Tuhan dari jauh, Allah diri di matagi, uhir pati uturoh
nuaing masuk mahita tu sakramen padidion na badia tu dua halak na magodang. Asa marede mahita laus Roma tu jolo nanaing majalo padidion. 150. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus, dot holong ni rohani de bata ama, doho parsauran ni todi porbadiaima madongani hamu. Amin. Hamu akan napinar hamaol ni de bata, nunga dijakon hamu hata ni de bata, napinudahon na tu hamu, tamado madok mauliate hamu tu de bata sian nasa rohamuna, ala ni sudi asi dohot holong ni rohana tu hamu, ai di boto hamu nuaing, dang pola mago be hamu ala ni dosa muna, molo porsea hamu di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong tibang hamu madi bagasan rohamuna, naulodo hamu nuaing manadikon sude dosa doho mangihuton hatan di debata tujuluanon, dung tardidi hamu anon taddani parpadanan muna do itu debata, na olodo ibana manesa dosa muna saluhutna, jala mangalihong gogo tuhamu mangalo sibolis doho nasa dosa. Gabi partohap mahamu dihanguluan nasa leleng nileleng na martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang di idahodo akkadongan namion na naing tardidi di berekodo tu bagasan rohana sida jala di botohodo manang naburju rohana sida manang si paulaula asima roham sai pargogoy manasida asalam di boto nasida manggotapon nasaroha doho pangalaho nasoture. Ale Tuhan Yesus saise sama saluhut dosa nasida marhite-hite mudarmu suruh mato di porbadia itu rohana sida be asa tarhanguluhon nasida haporseaon nasitongi saleleng di tanoon jala masuk sogot tuban wagicang. Amin. Tangihon hamu majolo hatan di Tuhan Yesus nanirok nai dinalaho manaik tu Banua Gijangi ibana. Nung asaha tuau nasa huaso na di Banua Gijang doho na di tanoon. Lao mahamu, podai hamu masa luhut bangso di hamu manasida tu bagasan goar di debata ama, anak doho todi porbadia. Manang ise na porsea jala tardidi dapotan hanguluan, alay naso porsea hona uhum sogot. Opep hupamanatma hamu noaing songoni nang haporsyaon muna asa dibege hurian na pungu noaing dison alani takasma alusi hamu hata na husukut tonon parjolo di parhatutu rohamdo pardo sahosian hatutubum doho sian pangalausim di patik ni debata napaduahon beha diar sakor rohamdo sude dosa na niulam na sailaon
napatuluhon. Naolo doho manggotapon sian roham nasa dosa doho pabahenan na soture na sailaon. Paupaton. Di parhatutu roham do Tuhan Yesus Kristus roh tu tanoon jalamate di hau pinorsilang asa malua sian dosa doho gomgoman di sibolis hita. Naolo doho ringgas marsaor tu debata asa gabi ruas na mangolu di huria Kristen protestakko makatidakkon haporsiaon na sitongi atong hatidakko kamuma haporsiaotay. Kakak beradik. Jangan grogi jika tidak keluar suaranya itu apa jangan grogi. Oh iya. Lebih Tetap. Matius, Markus ini. Amin. Olo dohamu di dion tu bagasan ni nahinaha porsiaan muna. Atong romahamu jalohamu ma padidion na badiay. Ale ke siahaan. Ale ke gerar siahaan. Hudi di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon di de bata rodi saliling di lilingna. Amin. Sama ada juga geratnya nak Brian ya. Brian. Ale Brian Gerard siahaan. Hudi di maho tu bagasan gowarni de bata am. Doho tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gowarni tod di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajaon di de bata rodi saliling di lilingna. Amin. Silakan ke sana. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami nama rasi rohai, nama dok mauliati dohami nuaing tuho, ala naung di jaloho akadongan namion gabi anakonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asi maroham say pahot maha porsiaon nasida, asa dohot parangin nasida mamuji goarmu nabadiai, asa unang mago nanggosada sian nasida, alay asa saha nasida sogo tuhanguluan nasora suda, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, laus mulak mahamu muse tuhudulan muna.
sukmahita tu ulaw makatidakon haporsew. Marede mahita laus jongjong ma akayanakon nami dohot natorasna di inganan nami. Marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, anak doho toddi porbadia. Amin. Hamu ale natoras ni danakon, di ida hamudo ianakon muna haholongan ni rohamuna, jongjong dison. Tamaju molo madok mauliati hamu sadarion tu de bata, alani sude asini rohana nasailaon. Ay di pangoludo nasida rasi rasanuaing, jala sanga diboto nasida hata di debata doho dalan tuhanguluan. Alai tamado ingoton muna sadarion akapabahenan muna tu aka anak komunaon. Aidang dileho debata akada danako tuhamu asa adong dongat-dongam muna mangula ulau sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuton hata di debata ido ubahen na dilehon tuhamu. Ditanya ko kamu do ganup ari yanak komunaon na sailaon asa unang mago na sida molo dihilalahamu nuaing hurang ni pabahenan muna taringo tu akka yanak komunaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita. Ale amanami amaninasa natarguar ama di Banua Gijang doho di tanoon. Say tangihon matang yang namion jakon ma akada danakon gabe yanakonmu. Asi maroham lehon mato di porbadia tu rohana sida. Asa gabe sisyanmu nasida ro di salileng nileleng na. Molotung nahurang pabahenan nami na say laon tu nasida. Say samay. Say unang matargasip nasida jala unang laos mago manang ise siyan nasida binahen ni pangalahon nami. Asi maroham sahat tu tanganmu manasida. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul ma akkanatoras. Marid de mahita. Akkanatoras do hudul. Sian surgoi hamu akada danak na hinaholongan ni debata, na jongjong rohamu nuaing di jolo ni debata na mamereng torus tubagasan rohamuna. Doho di jolo ni huriaw. Nunga diboto hamu lomo doho sogo ni roha ni debata, dang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna di aka ari ni ngolumuna naung salpui,
tama madok mauliati hamu tu debata ala ni sude asini rohana. Jalamolo diingot tamu akapabehenan muna nasoture imaneang doho langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhu dosa muna. Tama marsakbe hamu sadarion marningoti. Buan hamu maluhu na tu Tuhan Yesus asa disesai sude akadosa munai marhite mudarna. Nause humoko pardosa na manopoti dosana. Alai paubah hamu marohamuna. Huhut pukka hamu maparangin na baru olat ni sadarion. Asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatean tuhanguluan si saleleng ni lelengna. Atong alusi hamuma na husukut tonon tu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungu di son na parjolo. Di parhatutu roham dohatan di debata na ginuruhonmu na sailaon holanido dalan tuhanguluan paduahon. Olo doho sian nasa roham tumudalhon saluhu dosa. Jala olo doho tujoloanon mangihut ton hatan di debata rodi hasusudan di bohalmu patuluhon. Olo doho makangoluhon haporsiaw nasitongi nani hatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan nai baru atong marpada dohamu nuaing doho debata nabadiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu sai burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot haporsyaun muna martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami suruh matot di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Uleho kami marohanami bahin ingananmu olak nyon rodi saliling nililingna. Surat ton jala sahapi matusi sude naung huoloy hami. Sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sugot manang ises sian hamion. Togu jala iring-iring mahami ganup hari. Asasat hami tuhanguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo haporsyaon munai. Hudul mahamu marede mahita laus Roma akayanakon nami tujolo lau majalo pasu-pasu sian tuhatta. Saya siruham suat mohon tubuh kasang rohanami ibabang guruan nami saya pardusi
hata ni debata si paingot di si Ivana Margareta si Boru Sinaga. Di mana tersurat di Yesaya 44 ayat 8. Unang hamu tahuton, jala unang moditodit, danu ngasian nahinan au patu begihut tuho jala hupabua, alai hamudo akas tidangiku, dang adong debata dukon ni au, jala dang hapurusan na asing, dang adong anggo nahuboto. Sai burjuma horasi rasa parangi hom mahatani debata na ginur homi ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Jenaya Lovely Nazaret Pandiangan ay huingot suara muna tu barita nauli sian mulanai sahat ro dinuaing Filipi bidusada ayat 5. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Hatani dibatasi paingot di si Zefanya Angela Murumanulang di mana tersurat di sada Petrus 5 ayat 6 atong patutoru hamu madirimuna ditutoru ni tangan di debatana gogoi asa dipatibo hamu ditikina parangi homma hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Ayu Puspita Ningrum Sianipar tersurat di Poda 4 ayat 20 tolu. Sian saluhut si jagauni gumodang majaga roham ay sianido ruar akamual hangoluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamuma pasu-pasu na sian Tuhan debata amat tai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoy mahamu mangulahon na sanadenggan. Amen. Hatani debata si paingot di si Hana Tasya Borusitorus tersurat di Job 10 ayat 12. Nunga di basa-basa hoko tu au hanguluan dohot asini roha jala panatapmu mangaramoti hosaku parange homma hatani debata na ginurohomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Grace Natasha Simanjuntak tersurat di Poda Bidutolu ayat tolu satro deet opat. Say unang mataluson sian roham habasaun dot hasitongan horung horukot tagaunan akai turukungmu jala suraton akai bahin parningotan ni roham jadi dapotan asini roha dohot pangatusyon na denggan maho maradopon debata dohot jolma parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamuma pasu-pasu na sian Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoy mahamu mangulahon na sanadenggan. Amen. Hata si paingot di si Felicia Agatha Nicole surat di Parjamita ayat 14 nunga tung takas huboto luhut na binahin di debata ido na hot ro di saleleng-leleng na daktar bahet jol mai mana baitu si manang mangurui siani di bahet debata pesongoni asama biar jol mai mida ibana homma hata di debata na ginurohomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Freya Wilona
Tersurat di Sada Kronika bidu 10 ayat 34. Madok mauliate mahamu di Jahuba, aina bahasa do ibana, airo di saleleng nileleng na do asini rohanai. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho tod di porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot di si Karolin boru si Manjuntak tersurat di pasal meno 40 ayat 10 ikon marolopolop nian jala marlas di roha di bagasako sude akana mangaluluiho ikot toktong madohonon ni akana makaholongi hatuami tibuldo Jahoba parange homa hatani dibatana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Lucy Natalin Aritonang tersurat di Matius bidu 26 ayat 40 sada. Dungo mahamu jala martangiang asa una kamu bawa tu pangujunan ay nagirgir donian todii alai galedo ia daging parange homa hatani debata naginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot di si Kamelita putri boru Manalu imana tersurat di Poda Tolu ayat 5 dohotonom marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusa diako tu pikiramu sadiri sai ibana matada dinasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu parange homa hatani dibatana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Dorlina Christine Areta si Tinjak tersurat di Job 12 ayat 10 tolu madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panibangon parangohon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot di si Argado Aymar Dominic Pierli Riona boru si Majuntak tersurat di Jeremia 20 sia ayat 10 sada ainunga takas huboto sakap akkana husakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangan totahe dada tuhamagowan asa au mangaleo tuhamu ujung ni nahina luguton muna parange homa hatani di batana ginurohomi ai ido hanguluan. Hata si paingot di si Argani Labok Dauni Jiana Kariti si Manjutak tersurat di Jeremia 17 ayat 7 alai mertua mabawa na marhapo santu Jahoba jala Jahoba haporusanna dibahen parangohon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amat tai doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia
Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Atani dibatasi paingot di si Catherine Tiffany Boru Huta Barat tersurat di Sada Raja-Raja Walu ayat 60 sada. Jala ikon sun daulat rohamuna tu Jahoba debatatai asamar parange di bagasan akka patikna jala mangaradoti akka tonana suman songon sadarion parange homma hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Hani Enggelica Manurung na tersurat di 5 Musa 7 ayat sia. Di baheni tama ikon boto omu Jahoba do debatam. Ibana do debatana sitong jalana bonar. Napa sitong padan dohot asini rohatu halak. Akan nama kaholongi ibana dohotu akan nama ngaradoti tonana pola maribu-ribu sudut. Parangohon mahata ni debatana ginuruhomi ai ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai do sian anakna Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani debatasi paingot di si Yuanike Kristiani tersurat di Efesus 3 ayat 20. Alai tarpatu pa ibana do adul lumobi sian nata pangido manang tapi kiri hobartu hagogoon nama korhon di bagasan hita parange homma hatani debatana ginurohomi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Yovita Gihonia tersurat di Efesus 2 ayat 10 sia. Asa dadabe akapai solat manang pangisua hamu akadolan sahara jaon rapon akanabadia do jala dolan sabagas ni debata parangehon mahata ni debata naginuruhomi ai ido hangoluamu. Hati-hati. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani debatasi paingot di si Kei Gerard Borusiahaan tersurat di Poda 10 onom ayat 3. Tu Jahoba magiling akka papahenamu asa tulus akka sakap ni roham separangehon mahatani debatana ginurohomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Natasha Angelia Christine Nadeak tersurat di Galatia onom ayat 10. Atol bican sadihari dope taulahon mana denggan di saluhut halak alai gumodang ma tudongata sahapor seaon parangehon mahata ni debatana ginurohomi ai ido hangoluamu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon na sanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hati-hati ya. Hatani debatasi paingot di si Kenny Tinuviela Abigail tersurat di Matius 10 sada ayat 20 walu. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat asahu pasonang hamu parangi homma hatani debatana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Heplin Joy Simamora tersurat di Pesalmen 110 sia ayat 2. Martua mahalak akan mangaradoti aka panindangyon nai
akan mangaluli ibana sian nasa roha. Parangihon mahatani debata nagi nuruhomi ay ido hangoluammu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasanadenggan. Amin. Ya, silakan, Mak. Hata si paingot di si mayori hasian buru hutagaul tersurat di ulau ni apostel 10 ayat 10 ai hudongani peho daktar hahua manangisi ho lahu mangago ai torok do halak diau di hutaon parangi homma hatani di batana kini rohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Ria Mawar Saren Manalu tersurat di Heber 4 ayat 10 onom atau marhiras ni roha mahita mandapotton habangsa para sia-sian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasanadenggan. Amin. Hatani depatasi paingot di si Mega Kristi Riaulina boru pangaribuan tersurat di Romualu ayat 20 alai tabotodo saluhut nado manupak tunadinggan diakka namar holong ni roha di debata akkana jinouna sian tahinahian parangi homma hatani debatana ginuromi ai ido hanguluan. Hata si paingot di si Aurel Arta Ulina Sialagan tersurat di Joshua sada ayat sia dan ngahudok tuho pirmatodin jala marsihohot unang madoit roham jala unang tahuton ay jahuba di batamdo dongamu manang dopak dia peho mangalaka parangihon mahatani debata nagi nuruhomi ay ido hangoluanmu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasanadenggan. Amin. Ya, Hata di debatasi paingot di si Kesia Dominik Stepani boru panggabean tersurat di Matius 5 ayat 3 martua mana pagustodi ay dinasida do harajaon banua gijangi parangi homma hatani debatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Angel Yesti Luban Tobing tersurat di Yesaya 40 ayat 30 sada alaya kana marhapo santu jahuba maruli hagogoon mardapot-dapot gabi marhabong nilali lau manaik marlojong nasida dang olo loja mardalani nasida dang olo maddate parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Jalohamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasanajat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasanadenggan. Amin.
Hata si paingot di si Angelina Maria Silalahi. Tersurat di Sada Kronika 10:6 ayat 10 sada. Siri-siri hamu ma Jahoba dot hagogoon nai. Toktong ma lului hamu bohina. Parangehon ma hatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Jalo hamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatane dibatasi paingot di Hanfri Zeremia, tersurat di Kolose 3 ayat 20. Sian rohamu nama ulahamu nasasi bayanom muna songon na tutuhani dada tujolma parangehom mahatane debatana ginu rohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Nathanael Eka Bakti Simanjuntak. Tersurat di 2 Korin 6 ayat 10. Songon akana marsak alay toktong do parrohanayas. Songon akana pugos alay torop di pamora. Songon na so paradongan HP saluhut do di gom-gom. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Jalo hamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot di si Daniel Krisanda si Tanggang. Tersurat di Yesaya 40 ayat 10. Unak koma biar ay au do dongamu. Unang biahatako ay au do debatam. Au margogoyo ko huhut mangurupiho. Huhut maniopiho maritehite siamuni hati goraku. Parangehom mahatani debatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Danilo Emmanuel Parulian Matodang. Tersurat di Pesalmen 46 ayat 2. Debatado haporusata dohot hagogoota pangurupion situtu di hagogotan akan namangonai tuhita. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluammu. Jalo hamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Silakan. Hatani dibatasi paingot di si Noel Markus Huta Barat. Tersurat di Efesus 6 ayat 10. Dukoni gabitogu marohamuna di bagasat Tuhani dohot di bagasan hagogoon na natugui. Parangehom mahatani di batana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Kristiano Pardamian Sialoho. Tersurat di Adung-Adung Bidutolo ayat 25. Pardenggan basa do Jahoba mida akan marhaposan tu ibana. Mida todi nina mangalului ibana. Parangehon bahatani debatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Jalo hamu ma pasu-pasu na sian Tuhan debata amatai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Silakan. Hata si paingot di si Arthur L. Simba Hermawan Situmeang. Tersurat di Yesaya 26 ayat 4.
marhaposan tu Jahoba mahamu toktong ay Tuhan Jahoba do dolok batu ro disaleleng-leleng na parangihom mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Stefano Togu Manuel Simanjuntak. Tersurat di sada Yohanes 5 ayat 4. Ay nasa natubo siya debatado manaluhon portibion. Hapor siya taido naumonang manaluhon portibion. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluammo. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia, say didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu mangulahon na sanadenggan. Amen. Hatani dibatasi paingot di si Jeremiel Nixon Manuel Siaturi. Tersurat di 2 Kronika 15 ayat 7. Alayang ohamu pirmato dimuna jala unang dauk-dauk putih tangam munai ay say na marupa do sogot ulaw munai parangehom mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Fredly Austin Setio Sianturi. Tersurat di Poda 10 ayat 10. Partano batuan na togu do guarni Jahoba marhaporusa tusido partigori gabe tibuldo. Parangehon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia, say didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amen. Silakan. Hatani dibatasi paingot di si Nicholas Advent Sirait. Tersurat di Efesus 4 ayat 24. Jala solukok kamuma jolmanai baru natinopa sumatu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan parangihom mahatani debata na ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Reynard Timoteus Sirait. Tersurat di sada Tesalonik 5 ayat 20. Di perbadai debata pardamei mahamu gabe sundenggan jala diramoti mato dimuna nang roha nang daging asa ias soha surahan di haroro ni Tuhan Yesus Kristus parangehon mahata ni debata nagi nurhomi ay ido hanguluammu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai, dohot sian todi porbadia, say didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amen. Hatani dibatasi paingot di si Farel Hiskia Mahendra Tampu Bolon. Tersurat di Psalmen 77 ayat 20. Jahoba do pahoton lakalaka ni bawa jala di halomohod do dalan nai parangihom mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Dias Siloam Manuel Sitopul. Tersurat di Yesaya 55 ayat 6. Say lului hamuma Jahoba bican terbahe dope jupang ibana jauh hamuma ibana bican jonok dope ibana parangehon mahatani debatana ginurhomi ay ido hangoluammu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia,
Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot disi William Rafael. Tersurat di Jakobus sada ayat 12. Martua do halak nama naon di pangujunani. Aiduk tahu ibana jaloon nama tupal hanguluan. Naung di parbaga-baga tuak kana holong roha di ibana. Parangi homma hatani dibatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Yosua Ananda si tinjak. Tersurat di Heber 10 sada ayat 6. Alay anggo somar hapor seaon dang terbahen halomuan. Ay halak na mandapoton debata ikon di hapor seay. Adong debata los ibana do sileon upa tu akka na majalahi ibana. Parangion mahatani debata na ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus doh tot di porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi bisi Andre Aprinanda Sibarani. Tersurat di Pasalmen 37 ayat 3. Saimar haposan tu Jahoba maho jala ulahon nadinggan. Ingat ton matanui jala radoti haburjuon. Parangi homma hatani dibatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Gerhard Van Halen Simanjuntak. Tersurat di Adung-Adung Tolu ayat 22. Asi-asi ni Jahoba sabindo ubayan soharusun siap hami aidang marpat sohotan asi ni rohanai. Parangihon mahatani debatana gini rohomi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do tot di porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot disi Michael Dewantara Bellino Sinaga. Imana tersurat di Rom 10 ayat 17. Asasian natu mangihodo roha porsiaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus do. Parangi homma hatani debatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Willard Syakwile Sinaga. Tersurat di Sada Korin onom ayat 20. Ay arga do hamu ditobus. Dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite tot dimuna ay debatado napunai. Parangihon mahatani debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho tot di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hata si paingot di si Stanley Franz O'Neil si Homping. Tersurat di Sada Petrus 5 ayat 7. Tinggak kok kamu ma nasa nahinol sohon ni rohamuna tu ibana. Ay disarihod dohamu. Parangi homma hatani debatana ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Stephen Marco Sihite. Tersurat di Pangukapon Tolu ayat 10 sada. Magira maauro tiop manadiho. Unang adong nama buat tupalmi. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangoluamu.
Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot disi Jeremia Mikael Kristian Situmorang. Tersurat di Pesalamen 23 ayat sada. Jahoba dosi parmahan au, tak tagamon hurangan au. Parangi homma hatani dibatana ginur homi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Fadil Mahardika Gabriel Situmorang. Tersurat di 5 Musa onom ayat 5. Jala ikon haholongamu Jahoba debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gogom. Parangehon mahatani debata naginur homi ay ido hangoluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot disi Wahyu Kristian Pandiangan. Tersurat di Pangukapot 20 sada ayat 7. Teanon nina monangima saluhutna, jala au gabe debatana, ibana gabe anakku. Parangehom mahatani debatana ginuru homi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Pangeran Evan Tobias Tabunan. Tersurat di Filipi sada ayat onom. Apalaon ma pos ni rohakku, nau upuka ulau na denggan di baga kamu, patuluson ni idoi sahat ro di ari ni Kristus Yesus. Parangeon mahatani debatana ginuru homi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu patupahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot disi Mikael Salomo Hasugian. Tersurat di sada Korin 10 onom ayat 10 tolu. Dungo mahamu marsihohot marhapor siaon, tang mahamu jala margogo. Parangehom mahatani dibatana ginur homi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Reinhard Manuel Partogi Naiborhu. Tersurat di Kolose tolu ayat 10 jala nasiulaon manang dihata manang dipabahenan, salut naima marhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Huhut madok moliate tu debata ama marhite-hite ibana. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Hatani dibatasi paingot di Sinatan Otniel Ivander Tampunan. Tersurat di Galatia 2 ayat 20. Dada au bena manguluin waing, Kristus do mangulu di bagasan au. Ia mangulu pe aun waing di bagasan daging, mangulu marhite-hite hapor siaun di anak ni dibata, nama kaholongi au, jalan nama ngalehod dirina humokop au. Parangehom mahatani dibatana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Keanu Abigail si jabat.
Tersurat di 2 Samuel 22 ayat 30 sada. Sundenggando dalani debata, pitado hata ni Jahoba, ibana do lobu-lobu ni sude halak na marhaposan tu ibana. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Hata de debata si paingot di si Titius maruhum nabot debata raja. Tersurat di Titus 2 ayat 5. Mamarangehon hatomanon, hapormanon, mangarikoti ulaon na dibagas, marbasa-basa, maruduk ni roha, mararupon hamulian nabi, unang hona isak hata ni debata. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Arka Axel Yosefino Haradongan Sormin. Tersurat di 2 Musa 10 sia ayat 5. Ope molo ditangyok kamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahubaheni. Jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso, ay gok diau do liat portibion. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hangoluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Hata ni debata si paingot di si Marvel Wira Sabam Huta Barat. Tersurat di Lukas 12 ayat 22. Una koma biar ale punguan namet-met, ay naung dihalomohon amamunado mangalehon harajaon nai tuhamu. Parangehom mahatani di batana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Stephen Immanuel Siregar. Tersurat di sada Johannes sada ayat 7. Alai molo taparangehon hatiuron, songon ibana na dibagasa na tiur, saur dohita sama hita, jala dipaias mudar ni Yesus anak nai dohita, sian nasa dosa. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, aido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian tuhata debata, do sian anak na Tuhan Yesus Kristus, do sian tod di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Silakan. Hatani dibatasi paingot di si Matias Sianipar. Tersurat di Ulaon ni Apostel 15 ayat 10 sada. Marhite sian asini rohani Tuhan Yesus dotahe, ubahen nama lua hita dihapor siai rohata, nasidape songonido. Parangehom mahatan di batana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Brian Gerard Siahaan. Tersurat di Tolu Musa 20 ayat 26. Dibaheni ikon gabe badia mahamu diau, aina badia doau Jahoba. Na papulik hamu sian aka bangso, asa gabe bangsoku hamu. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ai ido hangoluamu. Lurus nak, lurus.
Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho tot di porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Silakan. Hatane dibatasi paingot disi Kristiano Bastian Hasudungan Siahaan. Tersurat di Parjamita 12 ayat 10 tolu. Pangaripunan ni sude poda naung itabege odo. Habiari debata jalaradoti akatonana. Ai ido inana si ngoton ni ganup jolma. Parange homma hatane debata naginur homi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Matthew Batara Sojuan Banjar Nahor. Tersurat di Yohanes 17 ayat tolu. Alaina manadaho debatana sasadai nasitongi dohot Yesus Kristus nasinurum ido hangoluan nasaleleng-lelengna. Parangehon mahatane debatana ginuruhomi ai ido hangoluamu. Bisa deh? Bisa. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho tot di porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Silakan. Bisa. Hatane dibatasi paingot disi Reynold Partogi Pernah Nadeak. Imana tersurat di 2 Timotius 4 ayat 8. Diri nama dijoloku tupal hati goran. Silehonon ni Tuhan paruhum natigori di arisogoti tuau. Alai dada holat tuau. Tu saluhut nadotahe akka nama kaholongi hapataron nai. Parangi homma hatani dibatana ginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Gabriel Hamonangan Lubat Tobing. Tersurat di Pesalmen 22 ayat 8. Guru di debatado hatuoku dohot hamuliaku. Partano batuan ni hagogooku. Marhaposan tu debata doau. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho tot di porbadia, sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargogoi mahamu mangulahon na sanadenggan. Amin. Silakan. Hatane debata paingot disi putra Fajar Yehezkiel Sihite. Tersurat di Filipi 4 ayat 6. Unang hol sohok kamu agiaha, alai sadok pabotohok kamu matu debata pangidua muna, marite-hite tangiang dohot telehelek mardongan mauliate. Parangehok kamu mahatane debata naginurohomi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot disi Goklas Hutagaul. Tersurat di Sadaraja-Raja 2 ayat tolu. Jala radoti mapangoloyon tu jahuba debatam. Asamar parangeho di akadalanna, laho mangaradoti akapatikna, akatonana, akauhumna, dohot aka panindangyonna. Hobar tu natar surat di bagasan patik ni si Musa. Asamar bisuko disude si bahenomu, dohot disude nati nebak ni roham disi. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hangoluamu. Jalo hamu mapasu-pasu na sian Tuhan debata amatai, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho tot di porbadia,
Sai dirongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Hatane debatasi paingot di si Johan Benedik Gultom. Tersurat di Sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba. Jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan sian nasaro hamuna. Ai ida hamuma godang nai naung binahenna tuhamu. Parangi homma hatani debatana ginuruh hommi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Mario Maisel Sinaga. Tersurat di Lukas 6 ayat 31. Ia ina pinanghidomuna neng baheno ni halak tuhamu, ima baik kamu tunasida. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, ai ido hanguluamu. Jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata amatai do sian anakna Tuhan Yesus Kristus do todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Ian Gokris Sidabutar. Tersurat di Sada Timotius Sada ayat 7. Naeng si podahon patikina sida, soadong diboto nahina tahon, dohot nahina jongjokon nasida. Parangehon ma hatani debatana ginuruhomi, ai ido hangoluamu. Jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargogoi mahamu mangulahon nasa nadenggan. Amin. Maret de Maheta. Hamu akan napinarhamaol ni debata nungagabedongan sahuria jaladongan sapanganon hamu mangaton parpadanan nabadiai na arga situtu do hamu ditobus unanguloy hamu bedosa doho sibolis ramutan ni debata do hamu maralohon pangagoy asal matoktong rohamu tu ibana jala tong togihonun na do hamu masuk tu harajaon Banua Gijang atong martangiang mahita. Aliaman namin na di Banua Gijang asi maruham di nasida akan napinasaha nuaing tuho. Seramoti manasida marhite-hite tod di porbadia. Say pahot manasida di bagasan padan naong niuluan nasida naking. Say parbadiay manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsyaon nasida tujuluanon marhite parange nadenggan. Amin. Tabige makursian aka naung makatidakon haporsyon na.
Nguaing pinasahat matiki tu aka pangajari ni kelas sidi laho majahon guar-guar ni aka yanakota na majalo penghargaan. Akan nasida na boy mangalihon partikian absen dengan songoni di ujian lisan tulisan songoni doho di etika na huidahami selama belajar ima sebagai penilaian. Nguaing tabigima. Amang Inang dan seluruh anak-anak Sidi, mari kita dengarkan nama-nama yang kami panggilkan berikut. Yang pertama yaitu kategori yang berprestasi dalam bidang akademik. Yang ini kami nilai dari ujian tulisan dan juga ujian lisan. Peringkat ke-6 yaitu Grace Natasha Boru Simanjuntak. Peringkat ke-5 Nathanael Eka Bakti Simanjuntak. Silakan maju ke depan. Peringkat ke-4 Lucy Natalin Boru Aritonang. Peringkat ke-3 Matias Sianipar. Peringkat ke-2 Heplin Joy Boru Simamora. Dan peringkat pertama Caroline Boru Simanjuntak. Kemudian Amang Inang kami juga mengambil nilai prestasi di bagian yang kami perhitungkan berdasarkan absen, lalu kemudian dari buku ibadah, etika mereka dalam keseharian baik mengikuti belajar sidi ataupun kegiatan di gereja dengan nama-nama sebagai berikut. Peringkat ke-6 yaitu Natasha Angelica Christine Boru Nadeak. Peringkat ke-5 Gabriel Hamonangan Lumban Tobing. Peringkat ke-4 yaitu Aurel Arta Ulina Boru Sialagan. Peringkat ke-3 Dia Siloam Manuel Sitompul. Peringkat ke-2 Mega Kristi Riaulina Boru Pangaribuan. Peringkat pertama Ayu Puspita Ningrum Boru Sianipar. Kami persilakan kepada Amang Inang pengajar untuk memberikan hadiah kepada anak-anak.
Moliati madi tuhata nunga mardala doho denggan ulau makatidakon hapor siaon di akayana kota. Anggiak manasida gabi ayak kayana kon na marhabiaran tu debata jala toktong mangulahon akka lomoni rohana. Selamat buat anak-anak kami yang berprestasi secara akademik dan juga yang kedua tadi yang dinilai dari kehadiran, etikanya, buku catatan khotbahnya, ya. Kami sangat senang semua anak-anak kami adalah yang terbaik. Selalulah menjadi yang terbaik bagi Tuhan dan bagi orang banyak. Jongjong mahita amanginang saluhutna. Martangi yang mahita. Tatangya kon ma peliata tu debata. Ale debata amanami nadi banwagi jang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon nadinggan doho nasa uli basa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon ni tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadda hami godang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manai tuban wagijang nahudul di siamun ni debata hasangapon dohot hamuliau madiho rodi salileng nilileng na namarlas niro hado habi noaing ala naung monang ho jala di pabaki debata ho gabe raja di atas saluhut halongangat do sude dalanmu ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumibbo ho sian sasude jala maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobat tuho jala ganup pamangan marhatopotton ho tu Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapodo dalan tuban wagijang gabe situa ni malim ho na mangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringanat dopedi hasianganon pai mamarpungu hami muse tu labungmu. Say pasaut mabagabagam tu akasuruanmu, lehon tu nasida sahala do hagogoon sian banwagijang, asa marmulia guarmu di portibion. Say ajari ma aka partohonan di huriam asa hobar tulomoni roham, aka aturan pamicangon doho panugunoguon nanya turhon nasida di huriam. Say gomgomi jala paretai ma huriam di tano batakon, asalam rarat jala monang huriami. Leon hapistaran sian banwagijang tu aka iduk nami, tu aka padita, guru do aka situa, asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras ni rohami mangoloi doho mangihut toko. Pahok marohanami tuho, asa uhati dakok kami, mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Say payan mahatam doho dame di huriam. Asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alai di banwagijang di labung mido say ramoti mana manggomgomi hami doho raja doho suruan na pinabyakitna lehon tunasida hapistaran sian banwagijang doho uduk ni roha asa doho nasida mangoloi paretam pasu-pasu masaluhu parpunguan ni halak Kristen asa say homa madongani nasida jupa marpungu di gareja
di parsikolaan nang pedi bagas nabi. Saya lam lokangi sian hami dosa doh sude na pasorat to kami di hasianganon. Asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amay. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope Puna Puna Haraja Doaku Rodi Asa di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todi munabe. Shalom dihita sude. Upangido kami matu akayanakon nami asa tujolo mahamu asa marpoto hita rap dohot pangajari dohot situa namar hobas ateh satokin. Dibuan ma tong akte, dibawa aktenya ya. Ayo susun cepat. Dukon dion marulaon nabadia mahita. Enggak, dang marpoto sada marpoto sudedo. Iya. Kita kan jolo tapakai. Iya. Iya. Ini hanya foto bersama dulu ya. Nanti foto sendiri-sendiri belakangan. Jala tu amang inang natoras ni yanakon nami. Ano dukon say marpoto langsung masuk nama hita tu nama rulaon nabadia. Alani tujolo mahita sude aka amang inang kana martugas. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud
Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti Daud menari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, bukan menari, bukan menari seperti Daud menari. Damang dainang akarongan, amang inang, tarlumobi tu akayana konami naung malua sedarion, rak dohon atoras. Tapatu pama ulau nabadia, asadong pengalaman nasida parjolo sehali, nama rulan nabadia. Dohok do nangakkanau karohana nama sihol, majalo roti do anggur boy tong tinggal di bagasan, asa tamulai. Tapasonang mahudul amanginang, huliak kami mau waktu 5 menit, molarok kita nanaing tuluar, manang neng hudul. Pinasaha ma waktu ate, satokin asa tapasonang hudul, ale mulu neng mulak dohita, dang si pangurai hami, ale yang gua tua kaya nakon nami nang malua, do orang tua, mangilu hami rap mahita dison marulan nabadia. Namang ihuk musi ipaingotok kami akka manginangate akka nabuhi majalo ulaw nabadia akka dongan nong malua dohot naso tongon di bawah parmahanun ihuria atong tamulay ma marede mahita.
Ya, anak-anak kami mau kemana? Oh ya, tapasonang mahundula manginang taparade maendeta nomor 100. Nomor 152. Nomor 152. Yesus nama morsan dosani portibion pangolu hami. Yesus nama morsan dosani portibion pangulung kami. Yesus nama morsan dosani portibion sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Damai ni batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna maritehite Kristus Yesus. Amin martang yang mahitam. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banwa gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon paporsia parpadanan na badiai. Lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargogoy hami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungun hami tubanua gijang. Asa say masihol hami paimay mahon. Haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita aka naung pinarhamaol ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jalan na manol soli rohana alani pabahenan na nasuture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsia dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiai. Alai akan adohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didak dati mardosa, tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapok kamuma hosom dohot lateni roha, alai paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung hehe jalan naung mulak mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Dibaheni tatak kasi majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohabdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot talani pangalausim dipatik ni debata molo di parhatutu rohamdo dok maolo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho si nuaing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa,
Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot tosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sesaon ni dibata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tatopoti ma sude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan roha munabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ai jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balosonommu tuhami hobar tu papahanan nami ih. Alai alani gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot talani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop hami. Alani i ubahen na hum hami mangido tuho. Asima roham dihami, sai jalo mahami, sai sesama sude dosa nami, jala lehot to di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon nahobar, tulomo ni roham saliling ditanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan manopoti dosa muna jala namauas di asini rohani dibata. Sai sahat ma tuhamu na hina porsiam muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhiti-hiti guar ni depata ama, dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Ale amanami na di banwa gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago ay hodona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Hudul mahita, maredde mahita 150 sada. Maaf 150 tolu. Yesus nong sineat di haula pinar silang roham totong daulat nang uju hotar hilang marutang hosami Iton hodos nami asiroham o Jesus. Atong tangiho kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginai uju tardehe ibana. Didok mama uliate, dungi di ponggoli mai di parlehon ma tuah kasisian na hubut ma didok jalo hamu ma jalapangan ma dagi kudui nanilehon tuhamatean kumokok hamu. Bahek kamu ma songoni bahek parningotamuna diau. Jala dungsun nasi damangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate. Dungi didok ma tunasida, jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, pada naik baru maon marhite-hite mudarbu. Nani sehon humokop hamu bahen hasesani dosa, tai bahek kamu ma songoni bahen parningotamuna diau.
atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Meredita nomor 154 ayat 1. Musik akan namarulau nabadia di parade persembahanna. Ayat tulu taid dehon. Sai malungun doro aku ale Jesus di basamu tung natangis doro aku
simo simoni pangano di bagasan parpadana aina sotar dodoroa pinatupani Jehovah akalan narbania botohon itu iba. Musik. Deon ayat 5. Yesus tolong ni roh aku dipaduras olah kamu mana dikot asangapun mandaputu ya karena marulau nabadiyai parade persembahan Yesus hangolu aku unang soado labaku lamangaton parpadana unang tungau ajea unang salamu atusi godang di pagkaulungi di rohan di huriamu natinomus di mudarmu. Marendeta nomor 155 ayat sada. Tuson maho ale tondiku dinamahu asmalengo manjalo basa ni Tuhanmu pinarade naidigo dilehon Yesus do dagingna marhite hite rotion dilehon doho domo
2. Aina totong begono ari mudar namang orasio uhut ibana somasani manunggu ulana sanay ang mangan parpadana ni Jesus Kristus Tuhaki napadamehon parbadaan napasuna konrohaki. Musik. Ayat 3. Asiroham dia o Jesus tupangi asadario ay hatami doho patulus mangaton parpadanano atong patiur parong aku maningon dengan libasan imanatin nami dosaku minaniho lang niroha. Edeta 475. Yesus Tuhaki Tuhan nama ajaria Tuhan malas Shioha Sonami Tiki Dung jumpa Yesus Tuhaki. Jongjong mahita salutna tak ujungi ma martangyang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahit musudena. Ibana palua hon hosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengan basa dohot tasini roha.
Para siroha jala parningan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita nahobar tu dosata. Jaladang dibalosot tu hita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tuaka anakonna do. Asini rohani Tuhan debata diakka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus. Humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku do dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat ni on rodi saleleng lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana diho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. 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 Horas maita saluna hudul maita kamanginang nuaing sesi foto keluarga ma. Benar? Oh ya. Sesi foto rapdo keluarga asa diatur honan non hobartu pajuon nasian najoloon. Panggil yang mama.